Aruba sigur un dia sumamente interesante dikon? Pasobra e team di Aruba ayera por a observa e wega entre Yankees kontra Detroit. E mas ku klaro ta interesante pa sa kiko e muchanan a siña i kiko ta e sentimiento ku nan a haya ku ora ku nan a bai wak e grandinan hunga kontra otro i mas ku klaro den e wega tambe ta tin eror i e muchanan ta komentá asta kiko por a bai fout i kon por a mehorá den erornan. I mas ku klaro danki na RBC, danki na RCCA, AIB, Dufry, pasobra sin nan esaki no por ta posibel. I si laga afó manda raspá ata Ministerio di Turismo, danki na bosonan, awe nos por tin un reakshon di e muchanan tokante di e wega di Yankees kontra Detroit. Mi nomber ta Matthew Rincones y mi ta un left field cu pitcher. Mi a pasa hopi dushi cu mi amigonan, e ta ta un experiencia cu mi nunca na yega haci, enton mi no ke wak con mi ama. Ora bo ora cu nan a bin sca bosonan abou, sca bosonan prome cu bo sta a hunga, kico ta e sentimiento? Hopi exciting, bo ta mane MLB players bo nunca na yega wak nan, no ta firma pa cu nan papia, ta ta hopi dushi. Nos a logra saca patria cu nan, e ta ta hopi dushi. Bo a siña di erornan tambe cu nan a haci era? Si, amo siña di nan. Mi nomber ta Jairon Bedoya, mi ta mi ta hunga ema center, left, right y mi ta un pitcher. A pasa dushi, mi a siña hopi cos manera ken Aaron Judge ta, mi ta sa, mi nunca scucha di dje. Mi a logra di wak nan y pasa pret, papia, ya. Si mi ta dushi manera mi p'e haya nan firma. Mi nomber ta Lishan Toledo, mi ta un shortstop. Kon pa sinti? Bon. Sushi. Kiko pa siña den e wega aki? Detroit sa ta pèrdí, despues nan bin gana. Keda pusha. Bo a siña den erornan tambe? Si. Kua eror bo a siña? Tabatin. Tabata tin un fly ku nan a laga kai? Si, si. Kiko bo mester hasi nan? Papia. Kiko? Bisa laga. Nomber di Isaki Manuel Martina y e posicion cu mi ta catcher. Ta pasa dushi, prome mi ta pa Yankees pero esei cu Detroit ta cuminsa perde mi a bay pa Detroit anto nan haci walk off. A sinti hopi bon, hopi dushi cu mi por a wak un hungador cu mi no ta wak hopi tempo riba television den realidad. Kiko esei ta bisa bo? E ta bisa mi ku mi tambe por yega enana, anto mi tur mi no mester give up. Mi nomber ta Henry Krans, mi ta un tercera, primera y pitcher. E dushi ta ta bon, prome bia mi a ku hungadornan asina. E ayera prome ku boso wega kuminsá, nan tambe biska bosonan den dugout. Kon bo ta sinti? E ta sinti bon, mi ta sinti excited, e ta ta dushi pa wak nan. Bo traha duro pa yega na nan luga. I kiko ta e sentimiento ku abo ta den World Series awor aki? Kon bo ta sinti ku abo ku rònt mundu ta wak boso team di Aruba riba televishon aki na World Series? Kon bo ta sinti? Ku por fin nos a make it. Kiko bo ke bisa Aruba? Nos ta bai yuda boso boso nomber wòrdu konosí. Mi nomber ta Kion Cruz, mi ta hunga tercera base y pitcher. Mi a pasa hopi dushi, e experiencia ta ta hopi bon cu mi ta cu un MLB player hunga. Bo a wak e eror tambe cu nan haci? Si. Bo a siña di dje? Si. Mi nomber ta Diliano Raven y posicion ta segunda base. Pasa bon, dushi, fun. Bo a siña un poco durante di e wega di Yankees cu Detroit? Si. Bo a wak e eror tambe? Si. Kiko bo a siña di dje? No sa. Fácil. Ora ku e bala ta bini, fly, kiko bo ta kuminsa? Laga, laga, laga.